Wa vhutshilo, Muya wa Yehova ndi wa vhutshilo. Muya wa shango ndi wa shango, a u bvi ha Yehova, u bva shangoni. A ro ngo ṋewa muya wa shango, a ro ngo ṋewa muya wa shango, ro ṋewa muya u bvaho ha Yehova, ro ṋewa muya. Ndi a vha resha matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi dzinani ḽa Murena Yesu Kristo. Matsheloni a vhuḓisa vhukuma, matsheloni a manakanaka, matsheloni ane nga khao nṋe na vhone ri a ṱangana ra dededzana ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha hanoni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi. Sa zwine ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa zwi amba zwa uri aiwa muthu ha tshili nga uswa fhedzi, u tshila na nga maipfi oṱhe a bvaho mulomoni wa Mudzimu. Ri kha ḓi livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha hanoni matsheloni a vhuḓi, matsheloni a manakanaka. Ndi ḓuvha ḽa Murena, ndi ḓuvha ḽe wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha ḽi ita hu itela zwa uri nṋe na vhone ri swike hune ri ḽe zwi bvaho ṱafulani ya wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Havha Mudzimu vha ambe na riṋe, havha Mudzimu vha ri khwathele, havha Mudzimu vha ri sumbedze nḓila, havha Mudzimu vha vhe vhone vha ri vhofhololaho, vha ri fhodzaho, zwi sina ndavha zwa uri zwine ra khou zwi pfa ndi zwithu ḓe, zwi sina ndavha zwa uri vha nga vha vha na vhulwadze ḓe, vha na nyimelo ḓe, vha na zwifhio na zwifhio zwine vha nga vha tshi khou zwi ṱhoga musi vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi tama u vha vhudza zwa uri musi ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi tshi bva, hu vha na maanḓa, hu vha na tshilidzi tshine muya wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha setsha zwoṱhe zwifhio na zwifhio zwine zwa nga vha zwi tshi vha ima phanḓa kha vhutshilo, zwine zwa nga vha then zwi tshi vha ḓisela maṱungu, zwi tshi vha ḓisela zwifhio na zwifhio kha vhutshilo havho. Ndi tama u vha vhudza zwa uri aiwa then kha vha thetshelese ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu zwi tshi bva nga ngomu vhukati ha mbilu yavho, vha swike hune nangoho vha thetshelese, vha tevhelele, vha dzhenise ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu nga ngomu vhukati ha mbilu yavho, nangoho vha ḓo swika hune vha vhofholowa kha zwine vha vha tshi khou ṱangana nazwo, vha ḓo swika hune aiwa maṱungu a ṱuwa, malwadze a ṱuwa, vha sala vho tou takala vha tshi renda wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha hanoni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ri khou livhuwa tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu, ndi tshi ri Mudzimu kha vha tonde a vha shudufhadze zwihulwanesa vhukuma musi vho tou ḓigeḓa vha hanefho hune vha nga vha vha hone, vho thetshelesa ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu kana vha tshi khou thetshelesa ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi vha funwa Murenani, ri ḓovha ri tshi khou amba fhasi ha ṱhoho ine ya vha i tshi khou amba zwa uri spiritual entities controlling the world, mimuya i vhusaho shango. Ṋamusi nga dzi 25 dza June 2023, havha ndi muporofita wa Mudzimu nga tshilidzi tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Then musi ndi tshi khou vha ṱanganedza ndi fhano Rustenburg Studio, Northwest Province, ndi tshi ri wa Mudzimu kha vhatonde vha shudufhadze hanefho hune vha nga vha tshi khou thetshelesa vha hone. Ri tshi khou wana ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu afha kha bugu ya Yohane ya u thoma ndima ndi ya 4, ndima na ṱhukhu ndi ya 51, 1 John chapter 4 verse 6. Yone i vhalea nga urali kha Tshivenḓa tsha ṱhaluso ntswa. Riṋe ri vha Mudzimu, ane a ḓivha Mudzimu u a ri thetshelesa, a si wa Mudzimu ha ri thetshelesi. Ndi zwone zwine ra kona u ṱalukanya ngazwo muya wa ngoho na muya wa vhufhura, muya wa ngoho na muya wa vhufhura. Babai, dzinani ḽa Yesu Kristo, Khotsi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, matsheloni a manakanaka, matsheloni e vhone vha ri tonda ngao Khotsi Mudzimu wanga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, Khotsi anga, ri khou rabela ri tshi ri Yehova Khotsi kha ḽi ipfi ḽa vhone. Yehova Khotsi anga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, kha vhe vhone vha ambaho na riṋe, kha vhe vhone Khotsi Mudzimu wanga wa ṱaḓulu khotsi anga vha ri dededzaho ipfi ḽa vhone Murena. Ndi khou rabela ndi tshi ri khotsi anga wa ṱaḓulu ipfi ḽa vhone kha ḽi swikelele mbilu iṅwe na iṅwe, kha ḽi swikelele muthu muṅwe na muṅwe khotsi. Mudzimu wanga wa ṱaḓulu dzinani ḽa Murena Yesu Kristo khotsi anga ndi ya vha luvha, ndi ya vha losha, ndi ya vha rwenda, ndi ya vha khoḓa khotsi. Ndi ya vha hulisa dzinani ḽa Murena Yesu Kristo ndi tshi ri Mudzimu wanga tshedza tsha vhone kha tshilaithe, maanḓa a vhone kha vhonale dzinani ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Ndi khou vha livhuwa ndi tshi ri Yehova khotsi anga vho fanelwa nga dzithendo na vhugala, vho tewa nga u lovhiwa na nga u loshiwa dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndi ri Muya Mukhethwa kha vha dzhie ndango, kha vhe vhone vha vhusaho, kha vhe vhone vha kontrolaho, kha vhe vhone vha ambaho, kha vhe vhone Yehova khotsi anga wa ṱaḓulu Mudzimu wanga vha vhusaho kha zwoṱhe nga dzina ḽa Yesu Kristo. Amen. Hai, ri khou livhuwa dzina ḽa Mudzimu kha ḽi rendiwe. Mimuya i vhusaho fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, mimuya i vhusaho fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ri khou vhala hafhanoni kha bugu ya Yohane yo thoma ndima ndi ya 4, ndima na ṱhukhu ndi ya 51. Riṋe ri vha Mudzimu, ane a ḓivha Mudzimu u a ri thetshelesa, a si wa Mudzimu ha ri thetshelesi. Ndi zwone zwine ra kona u ṱalukanya ngazwo muya wa ngoho na muya wa vhufhura. Muthetshelesi a funeaho ndi tama u vha vhudza matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi zwa uri hezwi ri vha tshilaho fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ipfi ḽa wa ṱaḓulu ḽi ri bvisela khagala ḽa ri vhudza zwa uri hu na mimuya ine ya vhusa fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Vha ya zwi funa kana vha zwi funi, ndi tama u vha vhudza zwa uri matshilele a muthu muṅwe na muṅwe a tshilaho fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha a dipenda kha ndango ya muṅwe wa mimuya mivhili ine ya vha i tshi khou vhusa fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ri a zwi funa kana a ri zwi funi, ndi tama u vha vhudza zwa uri matshilele ashu a languliwa zwi tshi bva kha mimuya ine ya vha i tshi khou vhusa fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwi amba zwori ndo rali ndi tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, zwi bva kha uri tshiimo tshanga vhushaka hanga na wa ṱaḓulu, hu na vhushakana vhukati hanga na wa ṱaḓulu kana hu na vhushakana vhukati havho na wa ṱaḓulu. Hezwo ndi zwone zwi sumbedzaho zwori muya une wa vha u tshi khou vhusa khavho ndi ufhio. Ndi tama u vha vhudza muthetshelesi sa zwe ra thoma mafhungo ane ra vha ri tshi khou amba ngauri tshiphiri tsha vhutshilo. Hezwi noni ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha muthetshelesi, ndi tama u vha vhudza zwa uri vhutshilo ho dzumbama nga nḓila khulwanesa vhukuma. Vhutshilo a hu nga nḓila ine nṋe na vhone ra sedza ra vhona hu ngayo. Tshiṅwe tshifhinga ra elekanya ra vhona u tonga vhutshilo vhu nga nḓila yeneyo. Vhutshilo ho dzumbama muthetshelesi, vhutshilo ndi tshiphiri tshihulwanesa nga maanḓesa vhukuma. Ndi tama u vha vhudza muthetshelesi hafhanoni fhasi ha murunzi wa ḓuvha hu na mimuya mivhili kana hu na tshaka mbili dza mimuya ine ya vha i tshi khou vhusa. Ipfi ḽa wa ṱaḓulu ri tshi ḽivhala ḽi sumbedza zwa uri ndi zwone zwine ra kona u ṱalukanya ngazwo muya wa ngoho na muya wa vhufhura. Hu na tshaka mbili dza mimuya. By this we know the spirit of truth and the spirit of error. The spirit of truth and the spirit of error. Muthetshelesi, ipfi ḽa wa ṱaḓulu ri tshi khou ḽivhala hafha kha bugu heinoni ya Yohane ya u thoma ndima ndi ya 4, ndima na ṱhukhu ndi ya 51, ḽi amba zwori riṋe ri vha Mudzimu. Riṋe ri vha Mudzimu. Ndi vhafhio avho vha Mudzimu? Ndi havho vha ḓivhaho Mudzimu, havho vhane vho rembuluwa vho ṋekedza matshilo avho Murena Yesu Kristo, havho vhane Vhone vho swika he vha bva kha shango, vha ṱanganedza Murena Yesu Kristo, vha ḓadziwa nga muya wa Mudzimu, vha ḓikumedzela u tshilela wa ṱaḓulu ṱaḓulu musi vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi amba zwa uri riṋe ri vha Mudzimu. Zwi amba zwa uri musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, muthetshelesi, hu na vhathu vhane havho vhathu ndi vha Mudzimu, kana hu na vhana vha Mudzimu. Havho vhane Mudzimu vha khontsene navho, Mudzimu vha na vhuḓifhinduleli ho vha lwela, Mudzimu vha na vhuḓifhinduleli ho vha tsireledza, Mudzimu vha na vhuḓifhinduleli ho vha ponyokisa kha dzikhombo dzifhio na dzifhio dzine vha nga vha vha tshi livhana nadzo musi vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Muthetshelesi, hu na vhanei vha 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 Mudzimu kha vhukati ha vhathu vha tshilaho fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Hu na vhanei a si vha Mudzimu kha vhathu vhane vha tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwo naka nga maanḓesa badi ende zwi pfala zwi tshi pfesesea luambo lune ra lu amba zwa uri auwa roṱhe ri vha Mudzimu. Ndi luambo lune lwa takadza nnyi na nnyi, na ane a si vhe wa Mudzimu a zwi amba zwa uri roṱhe ri vha Mudzimu. Ndi tama u vha vhudza muthetshelesi, hu na vhanei a si vha Mudzimu, ha vha na vhanei ndi vha Mudzimu. Musi ri vhukati ha vha tshilaho fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ri tshi sedza kha vhathu vhoṱhe fhano ḽifhasini, hu na vha Mudzimu, ha vha na vhane a si vha Mudzimu. Muthetshelesi vha nga zwi ita mafhungo kha hanoni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, arali zwa vhukuma kuma vha tshi khou ṱoḓa u vha vha Mudzimu. U vha wa Mudzimu ndi musi ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽo reriwa, hezwi ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽo ambiwa, vho funziwa ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vho funzwa Murena Yesu Kristo. Vhone vha zwi pfa zwa uri zwa vhukuma kuma ndi zwone. Ndi nayo nḓivho ine tshiṅwe tshifhinga ndi a ḓi khuthadza nda ri wa Mudzimu ndi Mudzimu wa vhathu vhoṱhe, Mudzimu ndi Mudzimu wa vhathu vhoṱhe. Ndi zwone, Mudzimu ndi Mudzimu wa vhathu vhoṱhe, mara hu na vhana vha Mudzimu vhukati ha vhathu vhoṱhe vhane Mudzimu u a wezwa uri vha khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Mudzimu vhawe vha zwi ḓivha zwori vhone vha khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, mara Mudzimu a vha ḓikombetshedzi kha vho vhone. Ndi lutamo lwa havhanoni Mudzimu, havha Mudzimu musika ḽiṱaḓulu na ḽifhasi, lwa uri vhone vha rembuluwe vha vhe ṅwana wa Mudzimu musi vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Muthetshelesi, Mudzimu na maanḓa avho, Mudzimu na u kona zwoṱhe havho, uri vhone vha rembuluwe a zwi bvi kha u fostela ha wa ṱaḓulu ṱaḓulu uri vhone vha rembuluwe. Muthu Mudzimu vho mu ṋekedza ndango, vho mu ṋekedza decision ya u kona u nanga uri vha rembuluwe kana vha si rembuluwe musi vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Musi wangeli tshireriwa muthetshelesi, zwi bva kha muthu ene muṋe zwa uri muthu ene muṋe u a rembuluwa na shumela havhanoni Mudzimu, u a kumedzela mbilu yawe a vha Mudzimu na a rembuluwa bva kha vhutshilo ha shango a tshilela Mudzimu, a ṱanganedza havhanoni Murena Yesu Kristo musi a tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi vhuḓifhinduleli ha muthu muṅwe na muṅwe a tshilaho fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Muthetshelesi, hezwi noni ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ndi tama u vha vhudza zwa uri Mudzimu vha dzhie ndango kha vhutshilo havho, Mudzimu vha vhe vhone vha vha ḓadzaho nga muya mukhethwa, Mudzimu vha vhe vhone vha vha rangaho phanḓa, vha vha langaho musi vhone vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi tama u vha vhudza zwa uri zwi bva kha vhone muthetshelesi. Arali vhone na ngoho vha nga rembuluwa vha ṱanganedza Murena Yesu Kristo, he vhone ndi ya vha vhudza vha vha vho ṱanganedza vhutshilo, ngauri vhutshilo hu kha Murena Yesu Kristo. A huna huṅwe hune ra nga wana hone vhutshilo nga nnḓa ha kha Murena Yesu Kristo. Muthetshelesi, ndi tama u vha vhudza kha hanoni Matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ri tshi ḽivhala kha bugu ya Yohane ya u thoma chapter 4 verse 6 ḽi amba zwori riṋe ri vha Mudzimu, zwine zwa amba zwori hu na vhathu vhane a si vha Mudzimu, havha na vhane vha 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 Mudzimu. Havha vha Mudzimu ndi havho vho rembuluwaho, vho ṋekedzaho dzimbilu dzavho kana matshilo avho Murena Yesu Kristo. Musi vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, vha nanga u tshilela Mudzimu, vha nanga u tshila vha tshi tevhedza zwine ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽa amba zwone. Muthetshelesi ndi tama u vha vhudza matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi zwa uri ndi tshifhinga tsha uri na vhone vha nga dzhia ḽiga vha vha wa Mudzimu, na vhone vha nga dzhia ḽiga vha rembuluwa vha bva kha matshilele mavhi, vha bva kha u tshila matshilele a si avhuḓi, vha ṱanganedza vhanoni Murena Yesu Kristo. Ndi tama u vha vhudza zwa uri vha ṱanganedza vhutshilo kha hanoni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi. Vha vha wa Mudzimu. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori riṋe ri vha Mudzimu. Ane a ḓivha Mudzimu u a ri thetshelesa, ane a ḓivha Mudzimu u a ri thetshelesa. Ipfi ḽa Mudzimu hafha ḽi a kona u fhandekanya zwori havho vhane a si vha Mudzimu a vha koni u ri thetshelesa. Musi ri tshi amba iwangeli, musi ri tshi amba hu na vhane a vha koni u ri pfa, a vha koni u ri thetshelesa. Ngani? Nga nṱhani ha zwori a si vha Mudzimu. Vhane vha vha Mudzimu vha na muya wa Mudzimu, muthetshelesi. Vhane vha vha shango vha na muya wa shango, muthetshelesi. Ngauralo havha vhane vha vha Mudzimu vha langiwa nga muya wa Mudzimu. Muthu vha tshi ṱangana nae ane ane a vha wa Mudzimu u ḓo kona vha thetshelese ngauri nga ngomu hawe hu vhusa muya wa Mudzimu. Arali nga ngomu hawe tsho vhusa muya wa diabolo, a zwi konadzee muthetshelesi uri a kone vha thetshelesa, a kone vha pfa. Ngani? Ngauri zwi dependa kha uri muya une wa vha nga ngomu ha muthu uyo ndi muya wa nnyi. Muthetshelesi ndi tama u vha vhudza kha hanoni matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi zwa uri vhone vha pfiwe, vha pfesesiwe, zwi bva kha uri uyo muthu muya une wa vha nga ngomu hawe ndi muya wa nnyi. Hu na mimuya mivhili ine ya vha i tshi khou vhusa vhathu fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Sa zwe nda vha vhudza, ndi muya wa Mudzimu na muya wa Sathane kana muya wa shango. Ndi ngazwo then mubishopo vho Rambuwana vho zwi amba zwori a ri ngo ṋewa muya wa shango, ro ṋewa muya u bvaho Mudzimuni. Muya hoyu u bvaho Mudzimuni wo ṋetshedzwa fhedzi havho vhe vha rembuluwa vha ṱanganedza Murena Yesu Kristo. A ngo ṋekedzwa muthu muṅwe na muṅwe lini. Sa zwe nda vha vhudza, zwo naka nga maanḓesa badi luambo lune lwa ambiwa hapfi wa riṋe vhathu vhoṱhe ndi vha Mudzimu, vhoṱhe ndi vha Mudzimu. Zwo naka nga maanḓesa badi hezwo. Na vhane vha ngo rembuluwa vha kona zwi ṱanganedza, vha kona zwi fara, vha ri awa roṱhe ri vhana vha Mudzimu, roṱhe ri vhana vha Mudzimu. Ndi tama u vha vhudza muthetshelesi matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi zwa uri roṱhe Mudzimu vhawe uri ri khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ri ngo fa. Na vho faho Mudzimu vhawe zwo ri vho fa. Fhedzi hai musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, Mudzimu vhawe kha roṱhe uri ri khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, hu na vhane vha vha vhana vha Mudzimu, hu na vhane vha vha na muya wa Mudzimu. Musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, vhane havho Mudzimu u na vhuḓifhinduleli ha uri a vha lwele, havho Mudzimu u na vhuḓifhinduleli ha uri a vha tsireledze, havho vha Mudzimu, Mudzimu u na vhuḓifhinduleli ha uri a vha range phanḓa nga muya wawe. Havho vha Mudzimu, Mudzimu vha na vhuḓifhinduleli zwa uri vha vhe khotsi khavho havho vhathu musi vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi. Ndi zwa ndeme vhukuma uri muthetshelesi vha zwi ḓivhe. Ndi ngazwo ipfi ḽa wa ṱaḓulu ḽi tshi zwi amba zwori riṋe ri vha Mudzimu. Hafha kha bugu ya Yohane ya u thoma ndima ndi ya 4, ndima na ṱhukhu ndi ya 51. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi a zwi amba, ḽa zwi bvisela khagala zwa uri riṋe ri vha Mudzimu. Ane a ḓivha Mudzimu u a ri thetshelesa. Ane a ḓivha Mudzimu u a ri thetshelesa. Riṋe ri vha Mudzimu. Ane a ḓivha Mudzimu u a ri thetshelesa. Zwino vha tshi wana vhunzhi ha vhathu vhanei vha vha sina muya wa Mudzimu nga ngomu havho, hu vha hu na muya wa diabolo nga ngomu havho. Hezwi vha tshi zwi pfa zwi tshi ambiwa na uri vha vhudziwe uri vha na muya wa diabolo, hei vha pfa u tshi tonga vha khou tou seṅwa. Ngani? Ngauri a huna muthu a tshilaho fhano fhasi ane diabolo a tshi funa. A huna muthu ane a tshilaho fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha ane a nga ta uri nṋe ndi khou funa muya wa diabolo. Vha ḓivha hone, mara a vha gathi vhane vha nga to zwi zuwa zwa uri nṋe diabolo ndi a tshi funa. Muṅwe na muṅwe u ḓi funa u vha na muya wa Mudzimu. Muṅwe na muṅwe u ḓi funa u vhudzwa upfi auwa u wa Mudzimu. Hoyo anei a vho tori nṋe a diabolo ndi a tshi funa, nṋe ndi na muya wa diabolo, hei hoyo u vha ono to yesa tshoṱhe. Vha ḓivha hone, mara a si vhanzhi, ngauri diabolo tshi a vhengwa, ngauri diabolo a tshi ngo luga, ngauri diabolo a tshi ḓisi zwivhuya, ngauri diabolo tshi tshi u ḓisela zwivhuya nga tshiṅwe tshanḓa tshi vha tsho fara lufu, tshi tshi u ḓisela zwi takadzaho nga tshiṅwe tshanḓa tshi vha tsho farela zwi kalakataho. U ḓo khobisa zwi ḓifhaho, mara hei bigiri i vhavhaho na yone is a must uri u ḓo kona u i khobise. U ṱangana na zwi takadzaho, wa ṱangana na zwi vhavhaho. Diabolo kha zwine zwa takadza ndi zwa tshifhinga nyana, zwine zwa vhavha ndi zwa tshifhinga tshoṱhe. Vha ḓo ḓi sola, ndi uri vha ḓo vhukati ha zwi vhavhaho vha tshi khou ṋewa zwine zwa khou ḓifha zwo fhodzisa. Zwi vhavhaho ndi diabolo hetsho. Ngeno kha wa ṱaḓulu zwi songo ralo muthetshelesi. Ipfi ḽa wa ṱaḓulu ḽi a zwi amba zwa uri riṋe ri vha Mudzimu. Hu na vhathu, hu na vha Mudzimu, ha vha na vhane a si vha Mudzimu musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ane a ḓivha Mudzimu u a ri thetshelesa, vho nnyi? Riṋe vha Mudzimu. Hoyo a sa ḓivhiho Mudzimu ha ri thetshelesi, riṋe vha ha koni u ri thetshelesa, ha koni u ri pfesesa. Ndi hezwo zwine vha wana havha vha shumelaho Mudzimu zwi bva ngomu vhukati ha mbilu dzavho, vha tshi vhengwa, vha tshi nyaliwa, vha sa funiwi. Havha vha shumelaho Mudzimu vha re na muya wa Mudzimu vha vhengwa, vha nyaliwa, a vha funiwi. Ndi uri a vha ṱoḓi no vhoniwa, vha ṱoḓi no pfiwa. Ngani? Ngauri vha na muya wa Mudzimu. Hezwi vha tshi vhona vhone vha tshi vhengwa, vha tshi vhona vhone vha tshi nyaliwa, vha tshi vhona vhone ndi uri vha tshi ambiwa nga nḓila iṅwevho, vha tshi vhona vhone ndi uri vha tshi nyaliwa tshoṱhe, ndi nga nṱhani ha zwori vha na muya wa Mudzimu. Vha na muya wa Mudzimu. Muthu ane a nyala ndi ane a vha na muya wa diabolo. Muthu ane a nyala ndi ane a vha na muya wa diabolo. Ane a vha na muya wa Mudzimu ha nyali. Naho hu na vhanyali vhane vha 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 tshi khou vha nyala vhone nga nṱhani ha muya wa Mudzimu nga ngomu havho a vha koni u nyala munyali a vha nyalaho. Vhone vha to mufuna ngauri muya wa Mudzimu a u koni u nyala muṅwe muthu. Ngauri vhone vha kona u zwi ḓivha na kona u zwi pfesesa zwa uri hoyo ane a vha nyala u khou itiswa nga muya wa diabolo. Muya wa diabolo ndi wone u mu itisaho uri a vha nyale, a vha sole, a vha ambelele, a vha ambele zwithu zwi si zwavhuḓi, a vha ambele zwi songo kunaho, a vha nyale nga nḓila khulwanesa vhukuma. Ngani? Ngauri muya une wa vha nga ngomu hawe ndi muya wa diabolo. Zwino zwi vha zwi nga heyo nḓila. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi uri nṋe na vhone hezwi ri tshi khou tshila ri zwi pfesese hezwo zwithu. Hu na vhathu vhane a vha funi na luthihi, hu na vhathu vhane vha khou tou tama vhone ndi uri vhone vha tshi tou lwala vha vhonale vha muhoṱa, ndi uri vha tou tama uri ndi uri vhone vha tshi tou fa, vha tou tama uri ndi uri ho tea vhone vha tshi tou fhira fhano shangoni. Ngani? Ngauri havho vhathu vha na muya wa diabolo. Hezwo zwithu a vha nga si kone u vha tshintsha havho vhathu, vha tou ralo, vha itiswa nga muya wa diabolo une wa vha khavho. Hezwi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ri khou tshila ri nga fhasi ha ndango ya muya muthetshelesi. Vha ya funa kana a vha funi, ri tshila ri nga fhasi ha ndango ya muya. Arali vha sa ṱoḓi vha fhasi ha ndango ya muya wa diabolo, vhone vha ṱanganedza Murena Yesu Kristo. Vha tshi ṱanganedza Murena Yesu Kristo, vha ḓo tshila vha fhasi ha ndango ya muya mukhethwa, muya wa Mudzimu, muya wa Kristo Yesu. Hoyu muya o ḓalaho lufuno, hoyu muya o ḓalaho lufuno, muya ane a sumbedza lufuno, muya ane a ḓisa mulalo, muya ane a ḓisa zwivhuya, muya ane a ḓisa zwi takadzaho, muya ane a ḓisa phodzo, muya ane a ḓisa mbofholowo, muya ane a vha ḓisela mulalo. Vhone vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Havha Mudzimu a vha ngo ri ṋekedza muya wa khakhathi, a vha ngo ri ṋekedza muya wa dzinndwa, a vha ngo ri ṋekedza muya wa u nyala, a vha ngo ri ṋekedza muya wa u vhenga, a vha ngo ri ṋekedza muya wa lunyadzo, a vha ngo ri ṋekedza muya wa u ḓitisa. Vho ri ṋekedza muya wa u ḓiṱukufhadza, muya wa lufuno, muya une wa ḓisa vhutshilo, muya une wa ḓisa mbofholowo. Ndi muya we havha Mudzimu vha ri ṋekedza wone. Mara kha ane a vha kha shango, kha ane a vha a songo ṱanganedza Murena Yesu Kristo, u vha tshi languliwa nga muya wa diabolo. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwa uri riṋe ri vha Mudzimu, ri vha Mudzimu. A si u ḓi itisa lini, a si u ḓi hudza lini, a si u ḓi takulela nṱha lini. Hai, ri tou vha vha Mudzimu, ri a vha vhudza, ri vha vhudzi, riṋe ri vha Mudzimu. Khonani yanga, vha zwi funa kana vha zwi funi, riṋe ri vha Mudzimu, ri vha Mudzimu riṋe. Vha nga ri nyala, vha khou ri nyala, vha khou itiswa nga muya une wa vha khavho vhone, une wa vha muya wa Belesebulu, muya wa Sathane. Namusi vha ri nyala, riṋe ri vha nyale, ri a vha funa. Namusi vha ri amba, riṋe ri vha ambi, ri a vha funa. Namusi vha tou zwi itisa hani vha sa ri ṱoḓi na luthihi, riṋe ri a vha ṱoḓa, ri a vha rabelela uri vha tshile, ngeno vhone vha tshi ṱoḓa riṋe ri tshi fa. Riṋe ri khou ri kha vha tshile, muthetshelesi, ri a vha funa nga maanḓesa badi, ri a vha funa, ro ḓela lufuno lwa wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ri a vha funa nga nḓila khulwanesa vhukuma, ri a vha rabelela uri vha tshile, vha lalame, vha tshile, vha bvelele na u bvelela kha zwoṱhe zwine vha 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 tshi khou zwi ita. Ndi nga nḓila ine ra vha ngayo, ngauri ndi muya une ra vha nawo. A ri ngo ṋewa muya wa shango lini, ro ṋewa muya u bvaho Mudzimuni, ro ṋewa muya wa vhutshilo. Riṋe ri vha Mudzimu, ane a ḓivha Mudzimu u a ri thetshelesa, a si wa Mudzimu ha ri thetshelesi. Ndi zwine ipfi ḽa Mudzimu ḽa khou amba zwone. Ane a ḓivha Mudzimu u a ri thetshelesa, u a ri pfa, u a kona u pfa luambo lwashu, u a kona u ḓifhelwa nga zwine ra zwi amba, u a kona u ḓifhelwa a vha a ḓala nga dakalo na musi a tshi ri vhona, ngauri muya une wa vha khaye ndi wa Mudzimu. A si wa Mudzimu ha ri thetshelesi, a si wa Mudzimu ha ri ṱanganedzi, a si wa Mudzimu ha ri funi, a si wa Mudzimu ha nga ḓo vhuya vuwa ri funa. Ri a zwi ḓivha, ri a zwi pfesesa hezwo, ngauri muya une wa vha nga ngomu havho ndi muya wa diabolo. A vha nga ḓo vha vuwa vho ri funa nga nṱhani ha muya u re kha riṋe. Ndi tama vha vhudza mani vhone vha songo vhuya vha ḓi ita uri vha ḓi sendedze uri vhathu vha vha fune lini. Uri vhathu vha vha fune a si mafhungo uri vhone vha to ḓi sendedza kha vhathu. Vha nga ḓi sendedza vha ita zwivhuya, vha ita zwifhio na zwifhio. Ndi ya vha vhudza, naho havho vhathu vha to vha itela zwivhuya, havho vhathu tsho thoma vha nga ḓo vha vhathu vho vha funa. Tsha vhuvhili, vhathu vha nga ḓo vha vuwa vho vha litsha uri vha vha vhenge. Tsha vhuraru, vhathu vha nga ḓo vha vuwa vho vha litsha uri khamusi vha vha vhulahe. Havho vhathu vha nga ḓo vha vuwa vho vha tamela mashudu na luthihi. Arali hu tshi pfi hu khou fa muthu, vha ḓo tou ri hote ho fa houḽa. Ngani? Zwi khou itiswa nga muya wa Mudzimu a re nga ngomu havho. Muthetshelesi, muya wa Mudzimu a re nga ngomu havho ndi ene ane a ita uri vhone vha nyaliwe, ndi ene ane a ita zwori vhone vha vhengiwe, ndi ene ane a ita zwori vhone vha saliwe murahu, ndi ene ane a ita zwori vhone vha dzule vha milomoni ya vhathu, ndi ene ane a ita zwori vhone vha dzule vha tshi ambiwa. Ndi muya wa Mudzimu a re nga ngomu havho. Hoyu muya wa Mudzimu a re nga ngomu havho ndi ene ane ha khou vha ḽisa luḓifhaho kha vhathu vho ḓalaho muya wa diabolo, vho ḓalaho muya wa Mudzimu. Na ḓuvha na ḽithihi vha vha funa, vha ima na vhone, vha vha tikedza, vha ima, vha nga ḓo vha vuwa vho vha sola na luthihi. A vha nga ḓo vha vhathu vhane vha bvisa maṋo musi vha tshi vha vhona lini. Hezwi vha siho vha amba nga nḓila mmbi, vha amba nga nḓila i si yone na mini zwoṱhe ngo to ralo. Vha ambaho nga nḓila mmbi na mini zwoṱhe ngo to ralo, a vha vhathihi navho. Muthetshelesi, a vha nga ḓo vha vuwa vho vha muthihi navho. Ndi tama vha vhudza muthetshelesi zwa uri hezwinoni ri fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha iyi, he vhone ri vhuswa nga muya. Muthetshelesi, vha nga sokou tou vhona muthu wa tou vhona tonga ndi uri muthu hoyo muthu ndi khou tou ḓiitisa. Ndi ngazwo hezwi zwithu naho vha to lingedza muthu vha to mu ṋekedza na zwifhiwa, vha to mu ṋekedza na o ḓo sokou bvisa maṋo, a sokou a bvisa maṋo na mini zwoṱhe ngo to ralo. Mara ndi ya vha vhudza, vha ḓo pfha tshi khou pfhi o vha sola na muṅwe, o vha amba zwi si zwavhuḓi na muṅwe, naho vho to mu ṋekedza zwifhiwa zwo to itisa hani ho muthetshelesi, ha nga ḓo vhuya vuwa vha ṱanganedza na ḓuvha na ḽithihi, ha nga ḓo vhuya vuwa vha funa na ḓuvha na ḽithihi. Zwi khou itiswa nga muya wa diabolo u re nga ngomu hawe. Vha songo vha humbula zwauri vha ḓo vha funiwa nga muthu a sinaho muya wa Mudzimu. Muthu a sinaho muya wa Mudzimu a zwina ndavha zwauri hoyo muthu u khou ya kerekeni, a zwina ndavha zwauri hoyo muthu ndi muraḓo wa kereke, a zwina ndavha zwauri hoyo muthu ndi uri o ḓikumedzela nga nḓila ḓe tshivhidzoni. Ndi tamba vha vhudza muthetshelesi, zwi bva kha uri muya une wa vha nga ngomu ha uyo muthu ndi muya ḓe. Ndi zwone zwine zwi amba muya une wa vha nga ngomu ha uyo muthu ndi muya ḓe, ndi muya wa Mudzimu na ndi muya wa diabolo na. Arali muya une wa vha nga ngomu ha hoyo muthu u si muya wa Kristo Yesu, muthetshelesi, vha singo vha humbula zwori hoyo muthu u ḓo vhuya vuwa vha ṱanganedza, u ḓo vha ṱanganedza nga nyambo, u ḓo vha ṱanganedza nga zwifhio na zwifhio zwine a zwi ita phanḓa havho, vhone vha tshi tou rembulusa tshitiko fhedzi hu ḓo thoma u ḓala masamba no vha sola no vha amba nga nḓila i si yavhuḓi, ngauri hoyo muthu a nga ḓo vhuya vuwa o swika hune a vha ṱanganedza na ḓuvha na ḽithihi. Na musi vha tshi amba naye, na musi vha naye, arali vha sedzulusa zwavhuḓi vha ḓo zwi vhona zwori hoyu muthu zwa vhukuma kuma ha vha funi. Ende a zwi ambi zwori vhone a vha tea u mu funa lini, naho a tshi to ṱoḓa no to vha vhulaha, naho o vha ponyokisa, vhone vho huma dindi ḽa lufu, vhone kha vha mu fune, vhone kha vha mu sumbedze lufuno lwa Murena Yesu Kristo. Ipfi ḽa wa ṱaḓulu ṱaḓulu ḽi amba zwa uri U mpha zwiḽiwa maswina anga o lavhelesa. Hu tea u vha na maswina, maswina ndi ane a ṱoḓa u vha vhulaya, maswina ndi ane ha vha funi, maswina ndi ane ha nga ḓo vhuya vuwa vha takalela na ḓuvha na ḽithihi. A tea u vha hone maswina ane a khou vha zwima masiari na vhusiku, ane a khou vha lukela zwifhiwa na zwifhio zwi songo lugaho, ane a khou vha lukela zwifhiwa na zwifhio zwi si zwavhuḓi. Hayo maswina a tea u vha hone uri a kone u vhona wa ṱaḓulu a tshi vha ḓekela ṱafula muthetshelesi. Hu tea u vha na maswina ane a ḓo kona u confessa, a zwi vhone. Ndi hezwi zwine musi Mudzimu a tshi khou vha bveledza vhone kha vhutshilo, maswina a ḓo ri a zwa ngafhi zwo to tswiwa, a zwa ngafhi a zwo wanala gai, a ho tou itwa zwifhio zwi si zwavhuḓi, a zwa ngafhi na mini zwoṱhe ngo to rali. Ngani? Ngauri maswina ha vha tameli zwivhuya na luthihi. A zwi ambi zwo ri vhone vha tea u swika hune na vhone vha thoma u ḓilwela lini, vha thoma u swika hune vha vho sumbedzisa uri awa ha na nṋe ndi muthu na mini zwoṱhe ngo to ralo. Hai, hayo maswina a tea u vha hone, a vhone vhone vha tshi khou bvelela, a vhone wa ṱaḓulu vha tshi khou ḓeka ṱafula muthetshelesi, a vhone wa ṱaḓulu vha tshi khou vha bveledzela vha tshi vha fha mutakalo. Hayo maswina a vhone uri zwa vhukuma kuma a thembaho wa ṱaḓulu a huna muthu fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha ane a nga mu wisa. A thembaho wa ṱaḓulu a huna muthu fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha ane a nga mu wisa. Naho havho vhathu vha to luka zwifhio na zwifhio, naho vha to luka zwifhio na zwifhio, a thembaho wa ṱaḓulu muthetshelesi a huna muthu fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha ane a nga mu wisa. Muṅwe na muṅwe a lwaho na a thembaho wa ṱaḓulu u khou lwa na Mudzimu, u khou lwa na Murena Yesu Kristo, u khou lwa na Muya Mukhethwa, u khou lwa na vhutshilo hune ene muṋe a tshila hone. U lwa na ane a themba wa ṱaḓulu, u lwa na vhutshilo hune iwe hovho vhutshilo ha u maintaina uri u kone u tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. U lwa na ane a themba wa ṱaḓulu fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, u lwa na tsireledzo ine ya vha i tshi khou tsireledza u tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. U lwa na ane a themba wa ṱaḓulu muthetshelesi u khou lwa na maanḓa ane a vha tshi u ponyokisa kha zwikwekwe zwa vhavhi musi u tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Muthetshelesi, a huna muthu ane a nga i wina kha nndwa ine ya vha a tshi khou lwa na wa ṱaḓulu musi a tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Vha nga pulana zwifhio na zwifhio, vha ita zwifhio na zwifhio, a huna uri nndwa vha i wine arali wa ṱaḓulu ene muṋe a songo tou funa uri awa then hezwinoni kha vha livhane nazwo, hezwinoni kha zwi vha fhirise, hezwinoni kha zwi vha lwadze, hezwinoni kha zwi ite zwifhio na zwifhio na mini zwoṱhe ngo to ralo. A huna na tshithu na tshithihi tshine tsha ḓo vhuya tsha vuwa tsho itea na ḓuvha na ḽithihi. Ndi musi wa ṱaḓulu fhedzi o zwi tendela hezwo zwithu, mara wa ṱaḓulu a songo zwi tendela, ane a ḓo huvhala ndi vhone muthetshelesi, ane a ḓo huvhala ndi vhone. U pulanela vhathu vha tshilaho fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha zwithu zwi si zwavhuḓi zwi vha dzhenisa khakhathini khulusa vhukuma. Hu na vhanzhi vhane vha fhasi ha thambulo ṋamusi, hu na vhanzhi vhane vha khou tambula ṋamusi nga u lingedza u lwa na vhane vha themba Yehova, ngauri vha shaya nḓivho zwa uri havho vhathu u themba havho Yehova swina ḽine ḽa takutshela havho ḽi khou takutshela Murena Yesu Kristo, ḽi khou takutshela khulunoni ya wa ṱaḓulu. Vha vhone arali vha tshi nga wina kha nndwa yo raloho musi vhone vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Wa ṱaḓulu vha we zwo ri vhone vha khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Vha ṱaḓulu vha we kha zwoṱhe zwine vhone vha tshi khou zwi pulana vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Wa ṱaḓulu vha we kha zwoṱhe zwine vha zwi ita vha tshi zwi itela vhaṅwe vhathu fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ende vha tea u zwi ḓivha zwa uri zwiṅwe na zwiṅwe zwine wa zwi ita u tshi zwi itela vhathu ndi zwavhuḓi kana si zwavhuḓi, zwi na malamba ane a ḓo vhuya murahu kha iwe o to khuseleliwa. Zwe iwe wa zwi bveledza zwi zwavhuḓi zwine wa zwi bveledzela muṅwe muthu zwi humela murahu kha iwe zwo to khuseleliwa. Vha ṱangana na mathada, vha gidima hoṱhe, vha wana uri awa a huna na mbofholowo ine vha ḓo i wana nga nnḓa ha musi arali vho toya kha muthu onoyo we vhone vha mu itela zwi si zwavhuḓi, vha swika vha humbela pfarelo, hoyo muthu a vha rabelela. Vha swika vha humbela pfarelo, hoyo muthu a vha rabelela. A soko toya wa rabelelwa fhedzi nga hoyo muthu lini. Vha swika vha humbela pfarelo, hoyo muthu a vha rabelela. A pulanaho zwivhi na ane a pulanaho zwivhi a pulanela mutendi, a pulanela thembaho Yehova, hezwo zwivhi zwawe a zwi nga ḓo vhuya zwa vuwa zwo swika hune zwa bvelela na luthihi, ngauri vhatendi kana vha thembaho Yehova ndi vhanei vha tsireledzwa nga wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha lwelwa nga wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwori riṋe ri vha Mudzimu, ane a ḓivha Mudzimu u a ri thetshelesa, a si wa Mudzimu ha ri thetshelesi. Ndi zwone zwine ra kona u ṱalukanya ngazwo muya wa ngoho na muya wa vhufhura. Ndi zwone zwine ra kona u ṱalukanya ngazwo muya wa ngoho na muya wa vhufhura, muya mukhethwa na muya wa diabolo, muya wa tshedza na muya wa swiswi. Ndi zwone zwine ra kona u ṱalukanya ngazwo. Muthetshelesi, arali vhone vho rembuluwa vho ṱanganedza Murena Yesu Kristo, vhone vha khou vhuswa nga muya wa ngoho, vha khou vhuswa nga muya wa ṱaḓulu ṱaḓulu, vha khou vhuswa nga muya mukhethwa. Muthetshelesi, arali vhone vha songo ṱanganedza Murena Yesu Kristo, kha vha zwi ḓivhe zwa uri vha khou vhuswa nga muya wa vhufhura, vha khou vhuswa nga muya wa diabolo, vha khou vhuswa nga muya wa swiswi. Arali vhone vha soko thoma u ḓala u nyala vhathu, vha soko thoma u ḓala u vhenga vhathu vha tshi khou tshila, vha soko thoma u pulanela vhathu zwithu zwi songo lugaho, kha vha ḓivhe zwa uri auwa vhone vho dzhenwa nga muya wa Belesebulu, nga muya wa diabolo. Muya wa Mudzimu, muya wa Mudzimu ndi muya une na ḓuvha na ḽithihi a nga ḓovha wa vuwa u vha pulanelisa zwithu zwivhi kha vhathu vha tshilaho fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Muya wa Mudzimu une wa vha muya wa ngoho na ḓuvha na ḽithihi a nga ḓovha wa vuwa wo vha ita uri vhone vha soko ḓi wana vha tshi khou nyala muṅwe muthu, even na ane a vha vhenga, na ane a vha amba nga nḓila i si yavhuḓi, na ane a vha pulanela zwivhi. Arali vhone vha na muya wa Mudzimu, a vha nga ḓo mu nyala hoyo muthu, vha ḓo mu funa. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi musi nṋe na vhone ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Zwo leluwa nga maanḓesa badi uri ri kone u ḓivha zwa uri muya une wa khou vhusa kha uyu muthu ndi muya ufhio. Vha ḓo mu pfa nga vengo ḽine a vha naḽo malugana na vhathu vhane vha khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi vhatendi a si vhatendi. Arali muthu a vha na muya wa vengo kha vhaṅwe vhathu vhane vha khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, hoyo muthu muya une wa vha nga ngomu hawe havho ndi muya wa diabolo. Ri tshi vhala Habei, Ipfi ḽa wa ṱaḓulu afha kha bugu ya Vhakorinte yo thoma chapter 2 verse 12. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwa uri riṋe hai a ro ngo ṋewa muya wa shango, ro ṋewa muya u bvaho Mudzimuni uri ri ḓivhe zwe Mudzimu a ri tonda ngazwo. Muthetshelesi, kha vha ḓo thetshelesa mafhungo haya noni, mafhungo a vhuṱhogwa nga maanḓesa badi. Vhakorinte yo thoma chapter 2 verse 12. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwa uri riṋe hai a ro ngo ṋewa muya wa shango, ro ṋewa muya u bvaho Mudzimuni uri ri ḓivhe zwe Mudzimu a ri tonda ngazwo. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi amba zwa uri riṋe hai a ro ngo ṋewa muya wa shango, ro ṋewa muya u bvaho Mudzimuni uri ri ḓivhe zwe Mudzimu a ri tonda ngazwo. Muya u bvaho Mudzimuni, khonani yanga, ndi muya wa nzumbululo, ndi muya une wa ri ranga phanḓa, wa ri kaidza, ndi muya une arali ro swika hune ra suvha, muya honono wa ri kaidza uri ri rembuluwe, ri vhuyele nḓilani yo lugaho. Hoyu muya u bvaho Mudzimuni ndi muya une wo ḓala lufuno, ndi muya une wa ri ita zwori ri fune na vha ri vhengaho, ndi muya une wa ri ita zwori ri kone u ṱanganedza muthu muṅwe na muṅwe ri sa sedzi tshiimo, ri sa sedzi nyimelo. Ndi muya wa lufuno, ndi muya wa mulalo, ndi muya wa u kona u dzudzanya zwithu nga nḓila ine Mudzimu vha ṱoḓa ngayo. A si muya wa dzikhakhathi, a si muya wa dzinndwa, a si muya wa vengo. Hai, ndi muya u bvaho Mudzimuni hoyu muya wa ngoho. Muya wa shango ndi wone wo ḓalaho vengo, muya wa shango wo ḓala u nyala, muya wa shango ndi wone une wo ḓala zwisolo, muya wa shango ndi wone une wo ḓala mabulayo. Ndi muya wa shango onoyo. Vha wana muthu muṅwe a tshi nyala muṅwe muthu, a tshi ri havhaḽa munna ndi vha nyala badi, havhaḽa mufumakadzi ndi vha nyala badi, havhaḽa muthu ndi vha nyala luṅwe, a thi vha funi no vha funa havhaḽa muthu, a thi ṱoḓi no vha vhona. Ndi tama u vha vhudza hoyo muthu o ḓala muya wa shango. Hoyu muya wa shango ndi muya wa vhufhura, ndi zwiḽa zwe Jona zwi amba zwori muya wa vhufhura ndi muya wa shango. Muya u bvaho Mudzimuni ndi muya wa ngoho, ndi muya une wa ri ḓisela u pfumedzana, ndi muya une wa ri ḓisela u tshimbila kha nḓila yo lugaho, ndi muya une wa ri ḓisela mutakalo, ndi muya une wa ri ḓisela uri ri kone u ḓivha zwe Mudzimu a ri tonda ngazwo musi ri tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi. Hu na mimuya, tshaka mbili dza mimuya dzine dza khou vhusa fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi muya wa shango na muya u bvaho Mudzimuni. Ndi muya wa ngoho na muya wa vhufhura. Ndi hayo mafhungo ane ra vha ri tshi khou amba ngaho. Vha zwi funa muthetshelesi, a vha zwi funi. Muthu muṅwe na muṅwe ane a khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha u langulwa nga miṅwe ya mimuya heinoni mivhili ye nda i amba. Ndi muya wa Mudzimu, is either ndi muya wa Mudzimu musi kha ḽiṱaḓulu na ḽifhasi, kana ndi muya wa shango une wa vha muya wa diabolo. Kha muya wa Mudzimu zwi vha ṱoḓa uri vhone vhaṋe vha to dzhia vhukando ha u rembuluwa vha ṱanganedza Murena Yesu Kristo uri vhone vha langulwe nga muya wa Mudzimu. Kha muya wa shango a zwi zwa ṱoḓa uri vhone vha dzhie ḽiga, vha songo dzhia ḽiga ḽa u ṱanganedza muya wa Sathane. Vhone arali vha to hana fhedzi u rembuluwa vha ṱanganedza hononi Murena Yesu Kristo, Vhone kha vha zwi ḓivhe zwori automatically vhone vha khou languliwa nga muya wa diabolo. U languliwa nga muya wa diabolo a zwi ṱoḓi u tou dzhia vhukando uri nṋe ndi khou ṱanganedza diabolo. Hai, u langulwa nga muya wa shango a zwi ṱoḓi u tou dzhia vhukando uri nṋe ndi khou languliwa nga muya wa shango. Vhone musi arali vhone vha songo rembuluwa, a musi vho nthetshelesa, arali vhone vha songo rembuluwa vha ṱanganedza Murena Yesu Kristo, vha ḓala nga muya wa Mudzimu une wa vha muya wa lufuno, vha funa muthu muṅwe na muṅwe na maswina avho, na vhane vha vha vhenga, vhane vha vha sola, vhane vha vha amba nga nḓila isi ya vhuḓi, vha vha funa zwi khou itiswa nga muya wa Mudzimu une wa vha kha vhone. Vha balelwa u funa vhaṅwe vhathu vhane vha vha amba, vhane vha vha sola, kha vha ḓivhe zwa uri hu na muya wa diabolo nga ngomu havho vhone. Ende zwi amba vhuṱali u ṱavhanyedza wa rembuluwa wa ḓala muya wa ṱaḓulu ṱaḓulu, hu itela uri u kone u tshila u ya nga hune wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha ṱoḓa ngaho, uri kha ri fune na maswina ashu, kha ri fune vhane vha ri vhenga, kha ri fune na vhane vha ri nyala, na vhane vha ri funa, uri nṋe na vhone ri vhana vha Mudzimu. Zwi vhonala fhedzi musi ri tshi swika hune ra vho funa na vhane vha ṱoḓa uri vhulaya, ra vho funa na vhane vha khou ri retshela, ra vho funa na vhane vha tou amba zwi khagala zwori vha ri nyala, ra vho funa na vhane vha ri sola, ra vha funa. Ndi zwone zwine zwa sumbedza zwa uri vhone vha na muya wa Mudzimu. Vhone arali vha vhenga vhane vha vha nyala, vha vhenga vhane vha ṱoḓa vha vhulaya, vha vhenga vhane vha vha venga, vha funa vhane vha vha funa, vhone a vha ngo fhambana na vhathu vha songo tshidziwaho. Vhone arali vha funa vha vha funaho fhedzi, vha venga vha vha vengaho, kha vha ḓivhe zwori vhone a vho ngo fhambana na vhathu vha songo tshidziwaho. Nga u ralo zwi vha zwi tou vha khagala zwa uri vhone vha na thaidzo. Muya mukhethwa a vha koni u shuma kha vhone, ngauri vhone vha kha ḓivha na thaidzo ya vengo. Muthu wa vha funaho automatically vha mufuna, na vhane vha vha shangoni vha na kudzea nga heyo nḓila, zwi tshi bva kha uri vha khou funelana zwifhio. Zwino ndi zwa ndeme nga maanḓesa badi. Zwino vha tea u zwi ḓivha zwori musi vhone vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, muya une wa vha u tshi khou langula vhone ndi muya ufhio. Vha songo vha vuwa vho tenda u dzhenwa nga vengo, vengo na musi ḽi ḽiṱuku ṱuku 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 ṱuku, vha songo tenda u dzhenwa ngalo musi vhone vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, ngauri vha ḓo vha na thaidzo khulwanesa nga maanḓesa badi. Muya wa Mudzimu ha nga koni u swika hune a dzula nga ngomu havho vhone, a langula vhutshilo havho. A hu nga ḓo swika hune vha na nyaluwo kha u ḓivha wa ṱaḓulu ṱaḓulu musi vhone vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, nga nṱhani ha vengo ḽine vhone vha vha tshi khou ḽi sumbedza musi vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Ndi tama u vha vhudza muthetshelesi, kha vha ḓele nga lufuno, kha vha ḓale nga lufuno, ngauri Mudzimu ha ngo ri ṋekedza muya wa vengo lini, o ri ṋekedza muya wa lufuno, muya wa maanḓa na wa tshavhuhulwane. Ndi hoyu muya wa mafhungo ngoho, ndi hoyu muya u bvaho Mudzimuni, ndi hoyu muya mukhethwa. Muthetshelesi, vhone vha khou langulwa nga muya ufhio? Ndi muya wa shango na, kana ndi muya wa ngoho na? Ndi muya wa vhufhura na, kana ndi muya wa ngoho na? Ndi muya wa shango na, kana ndi muya u bvaho Mudzimuni na? Ndi muya ufhio une wa khou vha langula muthetshelesi? Ndi muya ufhio? Kha mulaedza une ri nga thetshelesa Mubishopo Rambuwana vha tshi khou swika hune vha rera hounoni mulaedza Nga kha luimbo, nga kha worship ha Mudzimu. Wane arali vhangataka Yesu angavaneya muya wa vhutshilo, muya une vha ḓo dzula vho takala, muya une vha ḓo dzula vha na dakalo, muya une vha ḓo dzula vha sa limbiwi. Haleluya. Vho vha pfa vho rambuwana, vho vha pfa vho rambuwana muthetshelesi. Matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi, musi vho pfa mulaedza hounoni, arali vhone vha na muya wa vengo, vha na muya wa u nyala vhathu, vha vha funa avha vhathu, vha vha funa kana avha vhathu vha vha nyala, avha vhathu vha vha pulanela zwithu zwavhuḓi, kana vha vha amba nga nḓila i si yavhuḓi, kana vha vha amba nga nḓila ifhio na ifhio. Vhone arali vha tshi vha nyala, kha vha ḓivhe zwori vha na muya wa shango muthetshelesi. Kha vha ḓivhe zwori vha na muya wa shango. Muya wa Mudzimu i a si muya wo nyala, ndi muya wa lufuno, ndi muya i une i wa ḓisa mulalo, ndi muya une wa ima kha ngoho, ndi muya une i wo ḓala thembuluwo. Na musi arali vho suvha vha rembuluwa vha ṱanganedza Murena Yesu Kristo, habe vhutshilo ya phanḓa. Na musi arali zwithu zwi khou konḓa, zwi khou lemela, zwo tou itisa hani, vha ima vha sedza kha Murena Yesu Kristo, zwi khou itiswa nga nṱhani ha muya hoyu. Hoyu muya wo vha ita zwori vha kone u konḓelela zwi vhavhaho, vha kone u konḓelela maṱhupho ane vha livhana nao musi vha tshi khou tshila fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha. Na to uri vha swike hune vha kwate, vha swike hune vha dinalee, vha thoma u ḓilifhedzela vhone vhaṋe. Muya wa Mudzimu i ndi muya wa maanḓa mahulusa nga maanḓesa badi. Hoyu ndi muya wa vhutshilo. Mudzimu ndi hone vha tshi ḓo kona u ḓeka ṱafula, vha ḽa maswina avho o lavhelesa. Maswina avho a kona u ṱanziela zwa vhukuma kuma i wa ṱaḓulu ṱaḓulu navho vhone. Ndi lini hune vhathu vha ḓo ḓa kha vhone vha vha vhudza zwori zwa vhukuma kuma wa ṱaḓulu ṱaḓulu navho? Ndi musi havho vhathu vho vha itela zwithu zwavhuḓi, vhone vha ima kha lufuno vha vha funa. Ndi musi havho vhathu vho vha itela zwithu zwavhuḓi, vhone vha vha itela zwine zwa vha zwavhuḓi, vha tshi to zwi ḓivha zwori havha vhathu a vha mpfuni. Ndi musi havho vhathu vha tshi khou pulanela, vha tshi khou vha pulanela zwithu zwavhuḓi, vhone vha vha pulanela zwine zwa vha zwavhuḓi. Ndi musi havho vhathu vha tshi khou pulanela u vha vhulaya, vhone vha pulanela havho vhathu u vha tshidza. Ndi nga nḓila ine wa ṱaḓulu ṱaḓulu vho ri sikulula, vha ri ita uri ri vhe ngayo. Muthetshelesi, zwi pfala zwi tshi nga vhutshilo hovhu ndi vhutshilo vhu konḓa vhu lemelaho. Arali vha na muya wa Mudzimu a vhu konḓi, a vhu lemeli muthetshelesi. Ane a vha lwela ndi wa ṱaḓulu ṱaḓulu. A huna muthu na muthihi o faho nga u tshila matshilele haya ane nda khou amba. A huna muthu na muthihi we vhavhi vha mu vhulaha nga u tshila kutshilele hoku kune nda khou ku amba, nga nnḓa ha musi arali wa ṱaḓulu ṱaḓulu vho to tenda uri auwa tshifhinga tsho swika kha fhire, nahone zwo dzula zwo ṅwaliwa zwori vha ḓo fhira nga nḓila ineyi. Muthetshelesi u lwa na mutendi. U lwa na muthu o thembaho wa ṱaḓulu ṱaḓulu u vha u tshi khou lingedza u shela zwiḽiwa kule zwine zwa khou tea u tshidza vhutshilo hau. U vha u tshi khou lingedza u wisa muri une wa vha nṱha, une iwe wo ima ṱhodzini ya hoyo muri, ngeno wa vha tshi khou dovha wa u saha muri nga fhasi uri kha uwe, iwe u ḓo huvhala nga maanḓesa badi na ḓo huvhala ndi iwe. Muthetshelesi, a zwina ndavha zwori vhanga vha tshi khou ṱangana na zwi lemelaho, a zwina ndavha zwori vhanga vha tshi khou ṱangana na zwi konḓaho, vhone kha vha bvele phanḓa na u funa maswina avho, kha vha bvele phanḓa na u rabelela maswina avho, kha vha bvele phanḓa na u itela zwivhuya maswina avho. Vha songo nyama nga zwine vha vha vhengaho vha vha tshi khou zwi bveledza kha vhutshilo havho. Tsumbo ya u sumbedza zwori wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha navho ndi yone yeneyo ya u kona u ima musi zwi tshi konḓa zwi tshi vhavha. Vha funa maswina avho nga nḓila khulwanesa vhukuma, vha si rabele na thabelo ya uri ifani. Vho ralo vhone vho rembuluwa, vha rabelela muthu uri kha fe u ḓo fa, vha rabelela muthu kha lwale u ḓo lwala. Ndo ralisa muḓinḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu nda nga ri maswina anga oṱhe, nda imisa tshanḓa tshanga itshinoni nda ri vhahoṱa kha vha fhole, vha ḓo fhola. Nda imisa tshanḓa tshanga itshinoni nda ri arali vhone hu na zwithu zwine zwi tshimbila muvhilini wavho, nda ri hezwo zwithu kha zwi bvele nnḓa, he vhone hezwo zwithu zwi ḓo tou bvela nnḓa. Ndo rali ndi muḓinḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, hanea maanḓa ane nda a shumisa kha u vhofholola vhathu, kha u fhodza vhathu, kha u fhaṱutshedza vhathu uri vha bvelele zwikoloni, mishumoni, kha mbingano, kha mini na kha mutakalo. Nda imisa hetshinoni tshanḓa nda ri kha vha lwale, vha nga lwala vhone. Nda imisa hetshinoni tshanḓa nda ri kha vha fe, vha nga fa vhone. Maanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu vho nṋekedza, zwi bva kha nṋe zwori ndi a shumisa zwifhio. Ndi nga shumisa u vhofholola vhathu, kana nda shumisa u destroya vhathu, zwi bva kha nṋe muṋe. Wa ṱaḓulu ṱaḓulu vho nṋekedza ya maanḓa. Zwino zwi kha mutendi muṅwe na muṅwe o rembuluwaho, zwi kha mutendi muṅwe na muṅwe. Vha songo thoma na tonga ndi uri ndi vhugwala lini, a si vhugwala lini. He vhone ri na maanḓa mahulusa nga maanḓesa badi, ne ndi to bonya ito fhedzi nda ra vhuya ra to amba fhedzi uri kha u ite hezwi kha vhone, vha nga si zwi pfuke hezwo zwithu, vha nga si ḓo vha vuwa vho zwi pfuka na ḓuvha na ḽithihi. Ra to imisa tshanḓa ri kha vha tambule vhutshilo havho hoṱhe, vha nga si zwi pfuke hezwo zwithu, vha ḓo tambula vhutshilo havho hoṱhe. Ra imisa tshanḓa uri kha vha lwale vhutshilo havho hoṱhe, vha ḓo lwala vhutshilo havho hoṱhe. Ndi nga nḓila yeyi haya maanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu vho ri ṋekedza. Ipfi ḽa Mudzimu ḽi a zwi amba zwori maḓembe ane a ḓo fheletshedza vha tendaho, vha ḓo vhea zwanḓa kha vhahoṱa vha takala, vha ḓo vhea zwanḓa kha vhahoṱa vha takala. Ri vhea zwanḓa kha vhahoṱa, vhahoṱa vha tea u takala. Ri pandela mimuya mivhi dzinani ḽa Yesu Kristo. Naho ri tshi nwa zwine zwa vhulaya a zwi nga ḓo ri ita tshithu, naho vha ri shelela vha ita zwifhio na zwifhio, vho zama zwifhio na zwifhio, vha zama zwifhio na zwifhio, ri vha tshilaho ri kha ḓi tshila ṋamusi. Ri khou renda wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Ndi maanḓa wa ṱaḓulu ṱaḓulu, a si maanḓa muthu muthetshelesi. U vhuya u swika zwenezwo ḓuvha ḽe wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha ri tetshela zwori ḽo swika uri ri fhire fhano fhasi ha murunzi wa ḓuvha, naho vha to ita zwifhio na zwifhio, vha to ri shelela mishonga, vha to ri ambelela, vha to ya dziṅangani, vha ita zwifhio na zwifhio, vha to dzhia na zwigidi vha ri vha khou thuntsha, vha dzhia na dzimbaḓo na mini vha ri vha khou rema, vha dzhia na zwifhio na zwifhio vha ri vha to zwi itisa hani. A vha nga ḓo vha vhafuwi vho ri vhulaya na ḓuvha na ḽithihi. A zwi nga ḓo konadzea na ḓuvha na ḽithihi. Zwi nga si konadzee. A zwi nga ḓo vhuya zwa vuwa zwo konadzea muthetshelesi. Ngauri vhane vha ri tsireledza ndi wa ṱaḓulu ṱaḓulu muthetshelesi. Vha ḓo zama no lowa na mini zwoṱhe ngo to ralo, a zwi nga ḓo vhuya zwa vuwa zwo shuma. Naho vha to ambelela, vha khou to ambelela kana vha khou to ambelela kha mimuno, vha to ambelela kha mini, kha dzi oili, vha to ambelela maḓini, vha to ambelela muṱavhani, vha to ambelela mavuni, matomboni, vha to ambelela, a zwi nga ḓo vha zwa vuwa zwo shuma muthetshelesi. A zwi nga ḓo vha zwa vuwa zwo shuma. Ngauri vha lwelaho ndi wa ṱaḓulu ṱaḓulu, nṋe ri a vha funa nga maanḓesa badi. Ri gwadama ra rabela ri kha vha tshile muthetshelesi. Kha vha tshile vha vhonadze vhugala wa ṱaḓulu ṱaḓulu. Kha vha tshile vha vhe na mutakalo muthetshelesi. Ndi ri kha vha tshile vha vhe na mutakalo dzinani ḽa Yesu Kristo. Kha vha bvelele kha sia ḽa mutakalo, kha sia ḽa mbingano, kha sia ḽa mulalo, kha sia ḽa mushumo, kha sia ḽa masheleni, kha sia ḽa ndaka. Ndi ri kha vha bvelele nga dzina ḽa Yesu Kristo. Nga dzina ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Amen. Ndi ri Mudzimu kha vhatonde vha shudufhadze. Ndi khou tenda zwo ro guda nga nḓila khulwanesa vhukuma matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi. Ndi tshi ri wa ṱaḓulu ṱaḓulu vha vha funa, havha Mudzimu vha vha funa nga nḓila khulwanesa vhukuma. Vha vha funa, ndi dzula ndi tshi vha rabelela muthetshelesi. Ndi ri kha zwi vha nakele ṋamani na muyani, kha zwi vha nakele, vha lwalaho kha vha fhole. And then vha re kha dzi thaidzo edzo ndi a dzi pandela nga dzina ḽa Yesu Kristo. Zwifhio na zwifhio zwine zwa vha ima phanḓa kha vhutshilo, zwa vha valela mavothi uri vha si kone u bvelela, ndi ri zwoṱhe kha zwi balangane dzinani ḽa Yesu Kristo. Ndi khou rabela ndi tshi ri tshedza tsha wa ṱaḓulu ṱaḓulu kha tshi laite kha vhutshilo havho dzinani ḽa Yesu Kristo wa Nazareta. Amen and amen. Ndi tshi ri wa vha ḓuvha na vhege yavhuḓi. Mudzimu kha vhatonde vha shudufhadze. Ndi tshi ri ndi vha funa zwone, vha si hangwe zwori wa ṱaḓulu ṱaḓulu u vha funa u fhirisa vhathu. Ndi ngazwo a tshi vha lwela vhathu vha tshi ṱoḓa vha vhulaha. Ndi ngazwo vha tshi kha ḓi tshila ṋamusi. Vho lwelwa nga nnyi? Nga vha khotsi a Murena washu Yesu Kristo. Ngauralo kha vha shumele avhanoni Mudzimu, vha ofhe Mudzimu vha tshi khou tshila. Mudzimu kha vhatonde vha shudufhadze dzinani ḽa Yesu Kristo. Amen. Ri tshi ri shalom. Shango, Ronde wa muya upao.